Nah, ini bagian belt rontoknya. Banyak ya belt rontoknya. Honda lagi guys. Di sini lagi kita bongkar nih mobil Brio tahun 2017 atau 16, kilometer 159. Nah, ini bagian belt rontoknya. Banyak ya belt rontoknya. Berarti ini nggak lama kalau misalkan dipaksa dari Serang ke dongo transmisi, harusnya mobil ini pasti jebol sih. Makanya untungnya kemarin ownernya memutuskan untuk mobilnya ditowing dari Serang ke Jakarta Utara. Nah, buat teman-teman yang punya mobil Honda nggak pernah ganti oli matic, terus kilometernya udah di atas 100.000, terutama yang transmisi udah CVT, waspada nih. Jangan sampai ketika teman-teman yang mau liburan sama keluarga yang harusnya menyenangkan menjadi tidak menyenangkan. Udah deh. Mending kalau teman-teman punya mobil Honda, kilometernya udah di atas 100.000, bawa aja ke dongo transmisi, kita cek di bagian transmisinya. Apakah ada rontokan seperti ini? Kalau ada rontokan seperti ini, udah langsung aja kita eksekusi overall di bagian maticnya. Nah, jadi untuk user di luar sana, kalau teman-teman ada masalah mobil matic, langsung aja datang ke dongo transmisi untuk konsultasi masalahnya. Dongo transmisi, dongo matic.